Hais nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv rov qab tuaj ua daim video no los nrog nej sib tham. Nej muaj ib txhia phooj ywg nej pheej nug kuv ntau ntau hais tias niam laus Maiv, ua cas ntu no tsis pom koj los ua nkauj li lawm, thiab ua cas koj ho tsis ua nkauj lawm na, tsis pom koj nrog Xu Vin hu nkauj thiab, yog vim li cas ntu no koj ho tsis kam txais hu leej twg nkauj thiab tsis ua YouTube lawm? Kuv los qhia rau nej hais tias nej muaj ib txhia viv ncaus los yog ib txhia phooj ywg nej pheej nug txog txoj kev hais tias niam laus ua nkauj ko puas tag nyiaj ntau thiab, nej ua nkauj li ko es puas laib nyiaj? Ces hnub no kuv los teb nej hais tias laib thiab tsis laib, ces nej ho tuaj mloog kuv hais thiab. Nej cov uas nej muaj hom phiaj xav tias nej yuav ua nkauj los nej nyob ntawm nej, nej kav tsij ua, hais tus xav tias puas chawj tsis ua los tsis dua ntawm nej xav, nej nyob ntawm nej txhua leej txhua tus txoj kev xav na yom. Dua li ntawm kuv hnub no kuv los qhia txog ntawm kuv tus kheej los ntawm kuv txoj kev xav hais tias yog vim li cas kuv ho tsis tshua ua nkauj lawm thiab yog vim li cas ntu no kuv ho tsis tawm nkauj zog Xu Vin lawm na. Ces kuv los qhia rau nej paub hais tias twb yog hais tias ua nkauj ua npaum li cas los ua thaum kawg ua rau yus txom nyem tag na, vim tias txoj kev ua nkauj no nej ib txhia nej tsis paub, nej xav tias ntshe peb ua YouTube yuav tau nyiaj npaum ub npaum no na yom. Ces nej nug kuv tias niam laus, koj ua koj ib hlis koj nyiaj YouTube ne ho tau npaum li cas npaum li cas, es ntshe koj yuav tau nyiaj YouTube ntau heev thiab nej ua nkauj koj yuav tau nyiaj heev. Kuv qhia rau koj no ib tsoom phooj ywg, qhia rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias peb ua nkauj no yeej tsis tau nyiaj li na los, yeej tsis laib nyiaj li. Ib zaj nkauj no nej xav paub tias peb loov peev mus lawm pes tsawg, muaj tej zaj peb loov peev txheej txhiab dollar, muaj tej zaj ces yam tsawg kawg nkaus yeej tas หมื่นบาท, muaj tej zaj ces 2 lab npaj, 2 lab yuam kev lawm thov txim, 2 lab kib na yom, muaj tej zaj ces 2 lab kib, twb yog tsawg kawg nkaus lawm na. Ces qhia rau nej paub hais tias txoj kev ua nkauj no mas nws tsis yooj yim thiab tsis yooj yim tau nyiaj kiag li na, qhia rau nej paub li ntawd. Peb ib lub hlis no peb loov peev mus lawm tag ntau ntau zaj nkauj tas nyiaj ntau tshaj plaws li, nyiaj YouTube los twb tsis nto phav dollar na. Ces tos kuv ho txiav txim siab tsis tshua ua nkauj lawm los vim tias txoj kev ua nkauj no yeej tsis tshua laib nyiaj. Yog tias koj ua es koj muaj pes xees nrov no mas yam xuab koj tseem laib mus concert, tab sis tsuas yog lub 1 30 xwb es tej lub twb tsis muaj 1 30 ces peb Hmoob tsis muaj concert na, ces txom nyem tshaj. Koj muaj pes tsawg nyiaj los muab sau nthwv coj los ua nkauj, muaj pes tsawg nyiaj los muab sau nthwv coj los ua nkauj. Txoj kev ua nkauj kuv hais rau nej hais tias qaug zog tshaj plaws li. Ces kuv qhia rau nej tias hnub no kuv los ua cob phoom nplai lawm. Nkauj mas kuv yeej tseem ua kawg tab sis yuav tsis tshua ua ntau lawm na yom. Yuav tsis tshua ua ntau lawm, kuv qhia rau nej hais tias hnub no kuv ho pauv siab los ua lag ua luam, nws yog lub no na, xab pum Vias Laus. Lub no yog xab pum Vias Laus, kuv yog tus cob khoom brand, no yog kuv brand na yom. No yog kuv brand, yog kuv ua kuv li na yom. Tam sim no kuv ho hloov siab los ua lag luam online, los ua lag luam ua rau yus pab tau yus ntau tshaj li ua nkauj na. Ua nkauj nws pab rau koj muaj suab npe mas, tab sis tsawg kawg nkaus koj thiaj laib nrov na. Tsawg kawg nkaus koj thiaj ua tau ib zaj nkauj rau txhua leej txhua tus nyiam kom koj laib nrov, tab sis kuv hais dai nrov xwb ua tsis tau dab tsi li, nrov xwb noj tsis tau nrov tsis muaj nyiaj. Ces yog hais tias leej twg xav hais tias nej xav ua nkauj kom nej muaj nyiaj, ces kuv qhia rau nej hais tias ua nkauj tsis muaj hnub tau nyiaj na, tsuas muaj kas poob nyiaj li poob nyiaj, nkim sij hawm poob nyiaj, poob sij hawm poob dag zog, poob ib puas tsav yam thaum kawg koj tseem tsis laib dab tsi li thiab. Ces kuv thiaj txiav txim siab tsis tshua ua nkauj lawm ib ntus no, tas kom nej ho pom kuv tsis tshua tawm nkauj los twb yog vim tias ua tas nyiaj ntau heev, ua tas los tsis tau txiaj ntsig dab tsi, nyiaj YouTube los ib lub hlis no twb tsis txaus rov qab muab ntxiv rau koj cov nyiaj uas koj loo thwm coj mus ua nkauj na. Ces kuv thiaj txiav txim siab los ua brand, no yog kuv brand. Lub xab pum no yog ib lub xab pum no yom, ntxuav ntsej muag, pab pob pab hiav, pab quav hnav, pab rau koj lub ntsej muag dawb mos, kom koj lub ntsej muag thaum lub sij hawm koj ntxuav tas nws yuav dawb dawb tshiab tshiab khiv rau koj lub ntsej muag thiab nws yuav tsis qhuav, zoo rau cov ntsej muag uas tu tu pleb thiab muaj muaj kab txoom na yom, tu tu pleb qhuav qhuav, tu tu pleb muaj muaj kab txoom. Kuv lub xab pum Vias Laus no ntxuav tau zoo tshaj plaws li, ua npuas ces npuas nws cab cab sab zoo li tus cos las khej, ces nws yuav ntxuav tau tej khib nyiab tej qhaub peeb hauv koj cov qhov plaub mus tawm kom tag na, thiab nws pab rau koj lub ntsej muag dawb mos. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los ua kuv lub brand no. Ces kuv hais rau nej hais tias nkauj kuv yeej tseem ua kawg tab sis ntshe yuav tsis tshua ua ntau ntau lawm vim tias peb kev ua neej nyob no peb ua neej nyob twb yog vim khwv nyiaj. Ces ua nkauj ua los khwv nyiaj no tab sis ua los poob nyiaj xwb, ces kuv yuav ua thiab tab sis yuav tsawg tsawg ntev ntev mus ua ib zaj rau nej saib lawm xwb. Vim hais tias kev ua nkauj no ces nws poob nyiaj ntau dhau lawm. Koj yuav, cov txiv neej mas tsis luaj twg na, yuav khaub ncaws tshiab tshiab hnav xwb ces peb cov poj niam mas koj yuav tau yuav kaum ntseg los yuav sau cam dab los yuav khaub ncaws los yuav khau los, ib zaj nkauj yam tsawg kawg nkaus koj twb tseem hnov ob cev txog peb cev khaub ncaws mas thiaj li zoo nkauj na. Ces peb ua nkauj li no ces ua yus loo peev tas ib puas tsav yam ua yus txom nyem kiag li lawm na. Koj khwv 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 tau nyiaj koj twb muab coj los yuav ub yuav no coj los ua txhawm ziag rau tej nkauj no na. Ua thaum xab maim no tam sim no muaj covid no ces twb tsis muaj leej twg saib thiab ces ua poob peev xwb na yom. Ua thaum kawg twb tsis live nyob YouTube thiab na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab tsis tshua ua nkauj lawm na, kuv los ua thu la kis, los ua lag luam online li no xwb. Ua no nws pab tau rau kuv lus neej tshaj li qhov kuv ua nkauj na yom. Ces kuv qhia rau nej ib tsoom me leej nus los yog me niam hluas uas nej muaj lub siab xav tias nej yuav los ua nkauj, kuv txhawb nqa nej kawg na. Kav tsij los ua, tab sis yog nej xav tias yog nej nyiam nyiam nej los ua kom nej muaj pab xub kas hu nkauj li ub li no los nej kav tsij me nyuam ua. Tab sis yog nej xav tias vim txoj kev khwv nyiaj nej yuav ua nkauj, kuv hais rau nej tias tsis yooj yim kiag li. Vim tias txoj kev ua nkauj no yuav tsum yog koj keej tiag tiag, koj muaj peev xwm theeb zoo nkauj zoo nraug hu nkauj zoo thiab, mas koj hu mas saib seb puas muaj neeg saib na. Vim tias xab maim no tam sim no kiag peb hu tsis muaj neeg saib li lawm ces qaug qaug zog, koj loo thwv npaum cas los poob peev lawm xwb. Ces kuv thiaj li tsis ua nkauj. Nej tsis paub, nej muaj ib txhia nej tsis paub, nej xav tias ntshe kuv ua nyob YouTube kuv tau nyiaj, tab sis kuv qhia rau nej tias nyiaj YouTube, cov YouTube nws tsuas yog ib feem me me quav naiv ntawm kuv lub neej kuv txoj kev khwv xwb na yom. Vim tias kuv tseem tshuav lwm yam loj tshaj ntawd kuv ua rau tas haj ib qho. Vim tias qhov hu nkauj no ces yus tsuas yog lam hu, yus nyiam nyiam yus los tsuas lam hu xwb, hais txog tau nyiaj yeej tsis tau nyiaj li na, yeej tsis laib nyiaj li, twb tsis txaus qhov peev uas yus muaj loos peev coj mus ua nkauj ntawd na. Ces nej cov uas nej muaj lub siab xav hais tias nej xav muaj nyiaj es nej thiaj ua nkauj ces kuv qhia rau nej hais tias tsis laib nyiaj kiag li. Yog hais tias koj xav muaj nyiaj los ua lag luam na, ua lag luam yuav pab tau rau koj kom koj muaj nyiaj. Hais tiag tiag, thaum ub kuv qhia ncaj qha rau nej, thaum ub kuv ua nkauj ib sim neej kuv twb tsis laib tuav txog 50 lab nrog ntawm kuv sab tes, hauv kuv tus npas ntxhi twb tsis muaj txog 10 lab kib na. Ua muaj npaum cas nyiaj txhawm ziag coj los ua nkauj tag, npaum cas nyiaj txhawm ziag coj los ua nkauj tag. Tab sis kuv qhia ncaj qha rau nej tias txij li hnub kuv los ua cob khoom nplas, txij li hnub kuv los ua lag luam, ua lag luam online, kuv thiaj li pom txog nyiaj txog peb plaub puas lab nyob rau kuv sab tes. Pom peb plaub puas lab nkag rau yus npas ntxhi. Txawm tias yus khwv tsis tau ntau los npaum no xwb yus twb zoo siab tshaj plaws lawm. Ua cas thaum ub na, 10 lab kib xwb yus twb tsis muaj, muaj peb txawm khwv tau nyob yus npas ntxhi na. Txij lub hnub kuv txiav txim siab los ua nplas, los muag khoom online, los siv khoom, los ua cov lag luam no, kuv mam li pom txog hauv npas ntxhi muaj peb plaub puas lab nyob rau hauv. Zoo siab tshaj plaws, yus yog ib tug poj niam xwb, yus khwv tsis tau ntau ntau los yus muaj ob peb nyuag pua peb plaub nyuag pua nyob yus npas ntxhi ces yeej ua rau yus zoo zoo siab li lawm na. Ces qhia rau nej txhawb zog rau nej ib tsoom phooj ywg, nej xav muaj nyiaj peb nrhiav kev lag luam ua thiaj li yog yam uas coj koj mus rau txoj kev muaj yeej thiab txoj kev vam meej. Yuav ua rau koj lub neej sawv tau, yuav ua rau koj hloov pauv koj lub neej tau. Tab sis yog koj xav tias koj xav muaj koob nrov npe, koj xav ua nov loob xwb, kuv hais rau koj, nrov xwb noj tsis tau, nrov xwb los yeej yuav txawj tshaib plab na. Nrov xwb tsis yooj yim nrov na, kuv qhia rau nej paub tias tsis muaj leej twg yooj yim nrov kiag na. Yog nrov ces nav loob coob npaum no ces nrov tag lawm. Kuv hais rau nej hais tias tsis yooj yim nrov, ces peb nrhiav kev lag luam los ua lag luam thiaj txhawb tau peb lub neej, peb thiaj li yuav tau yam uas peb ntshaw ntshaw, peb thiaj li mus tau qhov uas peb xav xav mus, peb thiaj tau noj yam uas peb nqhis na. Ces qhia rau nej txhawb zog rau nej ib tsoom phooj ywg, leej twg xav nrhiav nyiaj ces kuv hais tias nej txhob xav tias ua nkauj thiaj tau nyiaj, nrhiav nyiaj los ua lag ua luam thiaj tau nyiaj na. Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias koj yog ib tug neeg koj xav nrog kuv ua lag luam rau ntawm kuv lub nplas Viaj Laus, txhob hnov qab hu kuv tus npawb WhatsApp yog tus no. Hu rau kuv tus npawb WhatsApp no, yog koj xav nrog kuv ua lag luam, koj xav ua tuam thas nrog kuv muag kuv lub xab npum, txhob ua siab deb na, kuv lub xab npum siv zoo tshaj plaws li. Yog koj siv lawm yuav zoo rau koj thiab koj ua lag luam los yuav ua tau muag tau zoo tshaj plaws na. Yog li ntawd, nej puas paub hais tias kuv xab npum no kuv nyuam qhuav ua thaj tsam li ob hlis xwb, kuv lub xab npum twb mus lawm, neeg twb yuav los yog 40,000 lub, phaj li yog 40,000 lub lawm, lub sij hawm sai tshaj plaws li na. Zoo siab tiag tiag li, ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas nej txhawb nqa kuv thiab nej pab siv thiab pab yuav mus siv, nej tseem pab txhawb nqa kuv txhua lub sij hawm, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab tias thaj tsam li ob lub hlis xwb kuv lub xab npum twb mus yog 40,000 lub lawm. Kuv zoo siab tshaj plaws li na, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Yog leej twg xav ua lag luam nrog kuv ces txhob hnov qab comment nram qab video los yog hu kuv tus npawb saum no na, ces nej yuav ntsib kuv thiab kuv yuav qhia rau nej hais tias tus lem las qha tuam thas nej yuav npaum no npaum no tus nqe nws yog li cas li yog li cas na. Li ntawd kuv ntsib nej li no xwb no, bye bye.